¿Tienes una tos seca que dura ya más de 8 semanas, que no sabes de dónde ha salido ni tienes motivos porque no estás resfriado? Bien, pues es un síntoma de que tienes reflujo ácido. El reflujo ácido se produce cuando tienes muchos gases en tu intestino, suben para arriba empujando a tus ácidos hacia el esófago. Una solución rápida para calmar esa tos puede ser comer un chicle de menta que va a hacer que produzcas más saliva y así neutralizamos los ácidos de arriba con los de abajo. Pero lo ideal es que busques el porqué de tu problema. Un naturópata te puede ayudar a combatir un reflujo ácido. Este puede ser por SIBO o porque te falta ácido clorhídrico.